Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Tanjuang Alai, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak nan sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat selalu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Dek carito kacik itu tantang tadi, tantang kito magiah makan taranak dia. Kau Mak Sarambai nan sayang kau, bia lo magiah tak udanyo. Tapi antah nyo pangang lah tu anjiang, lah mancoroh ciriak anjiang tu. Lah aia sangaik ban anjiang sudah tu lai. Ha. Tah, kanyo agiah yo, Mak? Ah, kolah nan nyo agiah lah, aia sangaik ban anjiang sudah tu. Sayang kau, Mak. Ah. Mak mungkin lah bagi duo lah, sayang, Mak. Ah, dalam perasaan awak, iyolah sayang kau tu. Pasal giro taranak awak antah tubuah nyo agiah, antah lah bocor taranak anjiang. Dalam ciriak darah anjiang, sahinggo aia sangaik nyaman anjiang, ndak tahu. Sayang urang rumah Mak Bangkeh, rumah biar rumah dia, Mak. Ah, ini dak sayang keceknyo. Jadi sayang nyo talalu picayo nak. Ah, galak ketek lu tu. Ah. Baa ka galak ketek nyo buka tingga nunggu kajaran sajo. Ndak ado kajaran ko lu buka, buka ndak ka. Oh, mangarik. Bagi makan anjiang gini. Ayo, ndak mangarik sandung kayu di rimbo lu buka anjiang lu ko lai nah. Tapi musti lo. Kua ko ndak baik nyo lu naku ya sana. Iyolah, sanak, kito tunggu kajaran. Mudah-mudahan kajaran ado. Kito dapek mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan. Tampaknyo lah mulai ado kajaran, sanak. Kajarannyo arah situ tu, sanak. Ha, baa pulo mainnyo ko bintang 349 ko. 49, ado tigonyo lah. Oh, 49, 43 bintang kan? Oh, 49. Wah. Mandanga awak cek lu. Iko ko dibuka lah, bia nan koreang ko ah, dibuka ko ndak mijak rumpuik, kandiak lari dia tu. Kuah. Saba lu, saba lu ya. Alam takambang dijadikan guru. Elok kato dibaiyo, rancak rundiang jo mupakek. Bak kecek urang mode apak kan, niniak mamak urang kan, jokok pai bakeh batanyo, pulang ka tampek barito. Tadorong nan ka manyentak, batuka nan ka masak, barubah nan ka manyapo, kan apak urangnyo. Jadi mamak tibo dalam nagari, urang arih bijaksano kan bitu. Jadi, kalau hukum yang paliang barek tadi, baa kecek apak tadi? Kalau hukum yang paliang barek, Ha. Daripado ganjo, daripado narkoba, daripado bazina, daripado hukum-hukum apo? Yo. Paling borek nan ditompuh hukum adat. Hukum adat. Nan paling contoh. Ha. Tibo di diri awak, bongak, sombong awak. Iyo. Kan bitu kan ni? Iyo. Lah maningga awak. Ha. Ado anak cucu awak nan tingga, yo. Iyo. Sawanyo dulu di satu anyo itu. Iyo. Sahinggo awak sombong, awak bongak. Iyo. Kan itu kini, yo. Iyo. Sahinggo bolang apaknyo, dak karintiak anaknyo tu. Sandak-ndaknyo balang apaknyo, rimau apaknyo, balang anaknyo, sandak-ndaknyo rintiak. Iyo. Iyo. Sandaknyo rintiak. Iyo. Jadi, walaupun nyo elok, walaupun nyo bapitih, walaupun nyo kayo, urang bapikia lu. Ha. Bapikia urang maambiak kato, anak cucu lu lahia lah kanai hukum. Iyo. Karano manyabuik awak dek bongak, awak dek sok. Uwanyo di dulu iyo bongak nah. Iyo. Uwa di iyo sok nah. Iyo, iyo. Akhirnyo turun ka cucunyo kan tu. Saketek. Nan inyo elok, tapi urang baco lu. Iyo, iyo, iyo. Urang baco lu. Urang ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan bana tu, Pak, yo. Antah di ma-di ma moyek awak, tapi manjadi pertimbangan dek urang. Iyo. Nan anak cucu ko lah jadi urang elok, manusia elok. Iyo. Tapi alun bisa urang ambiak kato-katonyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu nan paling barek hukum dek awak. Jadi, caro kasarnyo hukum yang Pak sabuik tu, bak kecek baliau, caro lisannyo lah manyampaikan hukum yang paling barek adolah dimusuhi oleh masyarakat. Apolagi ndak, Pak, kalau lah tatulih namo di batu mejan, jan mambangga awak sabagai datuak urang, pangulu urang, niniak mamak, pamimpin daerah lai. Kalau lah innalillahi wa inna ilaihi raji'un lah tatulih Di Batu Mejan wafatnyo, ndak ado carito lai, Pak? Ndak ado carito. Ah, nan dibawa sombong dari dunia, ya, Pak, yo. Tapi hukum ka anak cucu masih konai. Urang pikia dulu. Iyo, iyo, iyo. Kato-katonyo urang tarimo. Iyo, bana, bana. Jadi, caro ringkasnyo balau tu, alun takilek lah takalam dek Mak Bangkeh nah. Kok ka jadi anyuik, anyuik batu gadang kecek balau. Bacua bana lah nan ka mampai, batang kayu anyuik umpamo, batu nan ka mampai awak, kareke nan mampai awak, kacik akienyo bakumpua di balakang awak. Bakumpua di balakang awak, kecek baliau ko caro ndak kasa, caro lisannyo. Jadi nan di muko di ateh tadi lah bagowang, akienyo tatumbuak ka ateh, jadi anyuik batu gadang ko ka ateh. Jadi jokok pai bakeh batanyo pulang tampek barito, tadorong nan ka nyentak, batuka nan ka masak, barubah nan ka manyapo, bak kecek balau. Ah, ko. Seandainyo balau ko di nagari kito ko, yo, seandai ndak ado lo ko lah ilang suluah bendang dalam nagari namo. Awak 9 tahun jadi ketua kan? Oh, 9 tahun, Pak, ya. Awak mungkin minta bantu, dak buliah di anak-anak. Dak buliah, ya? Indak buliah di anak-anak, di kamanakan lai, Pak, yo. Oh, umpamo dek lah tuo kami tu. Ya. Kalau seandainyo mungkin, namonyo tu, seandainyo namuah juo jadi ketua kan, mungkin ndak nyo lapeh ni masyarakat dai, Pak, ya. Ya, malu awak manyabuik. Ah, kan baitulah, Pak. Kok dapek kan yo ka contoh awak di urang ndak nyo. Soalnyo model Pak tu kan jalan tarantang, tampuah jalan pasa baturuik. Jadi ndak ado nan manyimpang iko sagalo macam dah. Jadi, tarimo kasih banyak infonyo, Pak, ya. Andai, antah bilo lah kito ka batamu liak. Asal iduik, pasti kito batamu. Ah, iyo. Cuman baitulah, Pak. Kadang-kadang kito kan baburu sambia bagurau. Mandaki jalan ka Bukik Sileh, manurun ka Koto Solok. Kodek katu mambateh, ha, bisuak kito basobok je lah, Pak, ya. Ya, tarimo kasih, Pak, ya. Eh, lah manangih keceknyo. Alah manangih taranga dinyo, ndak lamak parasaannyo lah tu. Lah basosoh, lah basosoh, jauah baru. Oh, tu, tu, lah malinteh, lah malinteh, lah malinteh, lah malinteh, lah malinteh, lah malinteh, lah malinteh. Lah malinteh, lah malinteh. Lah malinteh, lah malinteh. Lah nyo kicuah urang. Lah malawan, lah malawan, lah malawan. Iyo. Ndak malawan dah. Gadang lai. Yo, ampia nondoh sibek lah. Ampia nyondoh lah, Bet. Ampia nyondoh lah, Bet. Dapek di kamera, Pak? Ndak, nyo dapat sadikit urang baju itam tu jauah dah, Pak. Ndak dapek di kamera. Ampia piutang lai. Ampia ambo korban yo, Lebat. Sanang awak tu nan baju merah tu ah. Ampia nyo tundong lah banda lai. Oi. Putiah bibia. Nyo kadang-kadang ndak sabara, cuman cameh juo tu ah, nan baju merah tu. Sadang kacang. Ampia manarimo lo lai. Ha, ko. Aku manangko lai. Ampia manarimo anak mudo. Manarimo, ampia manarimo. Ampia masuak subanda di kandiak lai. Putiah bibia. Ha? Jo gigi-gigi putiah dah. Putiah bibianyo. Pas iko bana tadi, ah, siko bana. Ha. Kuah, takek iko bana. Tadi main dapek ni mah. Nyo pacin sakali. Ah, mati aku, payah. Payah lah mati, ah. La ilah. Putiah juo bibia Pak si Rambai Sayu. Ampia bakauah sayu lai. Leh, ndak jadi dah balaki bujang salai dah. Ko nyo sarandang ni kandiak tadi tu, ah. Alah, nasib lai. Wah, kecek tadi. Dah, siko lah, dah, nyo lah minteh siko di. Siko minteh ko mah. Oh, indak, situ lah, Mak. Baca sayu, ampia bitu tangih sayu lah. Deh, sia lah ka laki den ciek lai ko je. Sia lah ka laki den ciek lai je. Ande, ande. Kok ditelepon sayu kini tu, ah. Kok ditelepon sayu ko, ah. Ah, telepon sayu. Deh, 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 bag. Ampia nyo bayar kandiak dah, iyo, nyo galak ngenek san. Ah, lah ado lah kajaran ciek lai, mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton, ado yang Kajaran katigo, Mak, eh. Ko kajaran pasti, Mak, eh. Ko iyo, Mak, ko. Ah, ini agiah, nah. Tas ko. Oh, padiah kuih urang. Kateh, kateh. Lu kanjiang kateh tu. Bagarah sabayu bana lah. Badendang lah di ateh tu ah. Kok kalai. Mantap. Tanjuang Alai mantap. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak turut tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.